Hello and welcome, everyone. Many blessings. I rejoice in the merits of everybody coming to listen to Dhamma early in the morning here. I used to do that when I was a layman. I would look, working in Bangkok, I would look on the weekend what masters are coming to give Dhamma talks. There were lots of temples and teachers. Just about every weekend there would be masters talking. And I would choose, okay, what masters that I would listen to. And I would feel like I had a connection and understood what they were saying. I would go and listen to them, and the ones that I couldn't really feel, then I wouldn't go. We have to take a look at the principles of the Dhamma of the teacher, the teachers that we listen to, and then we practice what they say. After we practice, is our life happier? Do things change for the better and improve in our lives? And the teachings are about liberating from suffering, not about being attached to happiness. You see, there are many different levels of happiness. There's the happiness that's fabricated. And then there's happiness that is above or transcends fabrication, fabricating or creating. Most of us only know the fabricated type of happiness, the formation. All of us, as regular people, we're pursuing happiness. We love happiness and we hate suffering. It's normal amongst all beings. We're happy if we're able to have a mate, happy if we're able to have food. Most animals and beings are like that. There's happiness from having food, having a place to be that's safe, having a partner. These types of happiness are the happiness of sense desire, the planes of sense desire. Right? Trying to achieve happiness from the eyes, from the ears, and from the body and tongue and nose, scent. This is the type of happiness that people are more familiar with. And people would, in some cases, to the extreme of kill to try and get this type of happiness. Certainly other animals do. People fight over properties. They would have agriculture. They would have farms and grow crops, and then they would fight each other for each other's properties. So everybody is looking for happiness and struggling to try to get different ways of happiness. They're thinking, okay, I'm going to be happy from being rich. Some people think they're going to be happy from being a big shot or having a high status, right? Even some people, they're 80 years old and they're still looking to be, they're almost 80 or almost 80 and still looking to have power and status, thinking that'll be happy. But the happiness that comes from the
senses are some of the harsher types of happiness that is fabricated. Fabricated happiness comes from what we pursue through the senses. And any of us who have experienced happiness that is higher than this, right? The the happiness through the senses is nothing special, but if we can develop our mind, then there are levels that are higher than this. Like one is, for example, many of us can experience. Even in the old days, people were looking for these higher happinesses, like different ascetics and hermits would practice meditation and have the mind rest with an object, and they would enter deep states of meditation, and they would find, oh, there's another type of happiness that isn't so hot and boiling and difficult and chaotic and insatiable, like the sense desire type of happiness, that there's a more subtle type of happiness. So even philosophers and hermits of all sorts discovered that being with the mindfulness of the breath, or being with the body and different objects can be of a higher level of happiness. These are samatha practices. Right? The mind can contemplate the different aspects of the body, like the teeth, the nails, and the hair and such, and then enter deep states of meditation, enter jhana. Another type of samatha is taking a sign in the eye of the mind, like, for example, looking at a flame or looking at fire and then closing the eyes and then seeing the fire in the mind's eye and concentrating on it. That's a samatha practice. There was a master that was practicing that once, paying attention to fire and saying, oh, I'm practicing very well today because I can even smell that fire. It's so clear. And there was smoke and everything, thinking, oh, wow, I'm doing such a great job at this meditation. And then realized after a while that actually his candle had fallen over and there was a fire starting and smoke going on in his hut. So after that, he realized, oh, the fire is a dangerous choice of meditation, to have look at a flame and then picture it in the mind's eye. So maybe using water might be a better idea, because if that spills, then it's not quite as dangerous. So some of us can use the breath, and then the breath ceases, and then light appears in the mind, and that light can then be manipulated to be very, very small, as small as the tip of a ballpoint pen, but very, very powerful light. Or it can be expanded as big as the universe, and the mind gets very happy and achieves rapture from doing this. And then that is the access point to the jhana levels, and a very beautiful happiness is experienced. And for such people that are able to enter jhana, when they look at the happiness through sense pleasure, they see it as a dirty type of happiness, like kids playing in dust and dirt and playing in the mud, right? Adults don't look at that and think that's a nice type of happiness, right? Playing in the dirt. But kids actually legitimately think that that's happy and have fun in that.
And so that's a เข้าถึงความสุข example ความ or สงบที่ประณีตเป็นลำดับไปa way to แต่ describe ยิ่งถ้าเรา what ภาว it's นาไป like when we เรื่อยๆ have นะจน jhana กระทั่งร่าง happiness, กายมันหายไป how sense desire เวลา happiness ร่างกาย looks. หายนะโลกนี้หายไปพร้อมๆกับร่างกายนะเพราะร่างกายเรามันเป็น If ส่ว we นหนึ่งของโลก continue เท่านั้นเอง in ภา the วนาจิตรวมลง jhanas, ไปนะจิตละหาย then เหลือแต่ the จิตอันเดียว mind is all การ that's จิตมัน left เข้า in the ไป higher ความสุข jhanas, that the body ถ้าจิต disappears. เรา The พัฒนา body ไป is ถึง part of รู the ปแล้ว world, พ and อมัน the ปล่อยออก world มาที่รูป is ฌาน eliminated temporarily in เราจะ the รู้สึกว่ามันเป็นทุกข์ arupa มันไม่ใช่ของ jhanas, ดี the ต่อไป fine, the เพราะฉะนั้น non-material ถ้าเรา jhanas, ทำฌาน and ที่ with 8 no ได้นะ form. พอจิต And those ถอ that ย are ลงมา able ฌาน to ที่ 7 เนี่ยเราจะ able to รู้สึก achieve ว่ามัน these หยา levels, บ the levels 5 through ไม่ 8 ส of นุก the ละไม่ดี jhanas, ละ they look back at the พอ form ฌานที่ jhanas where 7 ล there's ดลงมา still ฌานที่ form 6 and อะไร body, รู้ where สึ the กไม่ body ดี hasn't disappeared, and รู้ see สึกว่า that จิต not เสื่ as อม quite as happy อันนี้ as ไม่ the ใช่ว่าเป็น formless, right? กา And รแส then วงหา if ควา we มสุข achieve the 8th jhana, we ที่ might ยัง even เป็น see ระ that the ดับ 7th ความปรุ jhana งแต่งอยู่ isn't quite as happy, ความสุขของฌาน right? สมา So บัติ these ทั้ are งหลาย subtle เนี่ย levels of ความสุ happiness, ขระดับที่ยังปรุงแต่ง but อยู่ there's still อยู่ใน fabrication อย่าง going ภาพพว on. กเราเนี่ยความสุขของเรา There's อ still ยู่กับ happiness that รู are ปเสียงกลิ่นรส formations. สัมผัสทางร่างกายอะไรเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ในกามภูมินะ So there is ก็ the มีความสุข sense แบบใน desire กาม realm, สุขบ้างทุกข์บ้าง and ปนๆกันไป there is พอเรา happiness in เข้า that, ถึ and ง there's รูป struggling ฌานนะ in that. ก็เรียกรูปภูมินะจิตก็ And สูงขึ้น then ไป the อีก next realm มีความสุข จะ is รู้ the สึกว่า realm of ความสุข the ในกามภูมิ rupa ไม่เอาไหนเลย realms เพราะ or ถ้าเราขึ้นไป planes, ถึงอรูปภูมิได้เราจะ and รู้สึก those ว่า are ไอ้ความสุข synonymous ในรู with ปภูมิ jhana levels ก็ 1 ยังไม่ through เอาไหน 4, ยังหยาบนะ and there's a จนกระ happiness ทั่ง there that's a มี higher ความ level. สุขจริง And then the arupa, or เว the ลาเราเข้าสมา non-form or ธิจริง non-material ๆเข้าไป jhanas, ลึก that's an ๆ even สงบเงียบ subtler or more ไม่มีความ beautiful คิด higher ควา level ม of คิดดับ happiness นะ ความ than รับ the รู้ form ทางตา jhanas. หู จมูก ลิ้น กาย So ลิ้น there's those เหลือ three สติ different ประคอง planes รั or กษาจิต realms. ไว้อันเดียวนะจิตมันมีความสุขมันเต็ม There's อิ่ม sense desire, เว there's ลาที่มัน rupa ถอนออกจาก realm, สมา and then ธิจะ arupa รู้สึก realm. ว่ามันอิ่มเอิบ And when มัน we ซึมซ่านไปทุกขุม withdraw ขนมี from ความสุข these higher แผ่ meditative ซ่าน levels, ไปทั่ว we ร่าง feel กาย very, very แล้วถ้าสมา happy, ธิเราดีนะความสุขอัน and นี้สูง there's ขึ้นไป rapture เนี่ยเราจะรู้สึกว่า even กา throughout ม the สุขเป็น body. ของเล่นๆไม่ได้เรื่องอะแต่บรร And ดา we feel like, oh, ค the วามสุขในฌา happiness นส we're มาบั trying ติ to นะมัน pursue ก็ยัง through เป็นความ worldly ปรุงแต่ง endeavors อยู่ is a ต้องมี children's การ type แต่ of ง happiness, an เมื่ immature อ type of เมื่อสิ่ง happiness. ใดมัน It ยังมี doesn't ความ even ปรุงแต่ง compare. อยู่ได้ มันก็ยังตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์อยู่ Right? เพราะ But ฉะนั้น these อย่าง types ฤาษี of เชียงรายนะ happiness อย่างพระเจ้าชายสิทธัตถะ are เนี่ย still ไปเรียนเข้าสมา in ธิกับฤาษี the ท่านขึ้น world ฌานที่ of 8 forming and แล้ว fabricating. พอออกจากฌานที่ 8 ท่านก็รู้สึกมันไม่เห็นมีสาระ There's อะไรเลย still things that ยัง come เป็น and ผู้ทุ go กข์ and are ก็ temporary. ยังทุกข์เหมือนเดิม แล้วเท่าที่หลวงพ่อสังเกตนะ คนที่ So ติดสมาธิ before the มากๆ Buddha เนี่ย enlightened, พ he อจิตถอย practiced ออกมา with อยู่บ some นโลก teacher, นี้ with นะ a มันทุ teacher กข์ up to มาก the กว่า eighth คน jhana, ทั่วๆไปนะ and อ he ย่างเรา saw ของ that เราเนี่ย yeah, อ this ยู่บ is นโลกเนี่ย still มันก็รู้ under สึก the สุขบ้าง influence ทุก of ข์บ้าง arising พ and อไปเข้า falling, ฌาน falling and พออ samsara อก and มากระทบ suffering, โลกเนี่ยโล and กนี้ร้อน he เป็นฟืน rejected เป็น it ไฟไปหมด as เลย not เพราะมัน the ห end ยา of บ suffering. เป็นของหยาบนะไม่ดีเลยงั้นถ้าสังเกตให้ดีนะพวกที่ติดฌานนะติดสมาธิ So นะ those that พอถอยออกมา are จากสมาธิอารมณ์ really ร้ายนะ attached to มัน jhana จะโมโหง่าย practices, ค when ล้ายๆไป they อยู่ในห้องปลอ exit ดเชื้อ their ร้ายนะห้องปลอด meditation, เชื้อเชื้อโรคที่ they ทำลายได้ often are easily irritated งั้นค and วามสุ are ข easily ที่ angered เนื่องด้วย people. ความ They're ปรุง mean แต่งเนี่ยยังไม่ because มี they're สา not ระแก่น happy ฌานที่แท้จริง outside of the ถาม jhanas. ว่ามันดีไหมมันก็ดี So is it มันก็ good ดี to ตามลำดับ practice ของมัน jhanas? นะ Yes, it's แต่ you know สุดท้ายมันก็ deep สุข meditations are good, and เพราะฉะนั้น you เรา know ชาวพุทธเนี่ยเรามี to บุ a ญวาส certain นานะ extent, but they're พระพุทธ things เจ้าสอน that ให้เรา are temporary. ค้น They're things that หาความสุข the state ที่พ้นจากความ deteriorates, ปรุงแต่ง and so it's not อันนี้ไม่ ultimately มีใน fulfilling ศาส or นาอื่นไม่มี satisfying. ในศา It's สนา still อื่น part of suffering. ที่อื่นนะเขามีแต่ความสุขที่ปรุงแต่งทั้งนั้นนะเช่นแต่งนะคิดว่าทำฌานไป So แล้วเรา all จะได้ไป these อยู่ different กับพระ practices เจ้านะไปอยู่กับองค์โน้นองค์นี้ across อะไร religions,
being, ก็นั่นคือการแต่ practicing ง to เอา be with การ God. ปรุงแต่ง And this, ถ้า these เรา are ได้สัม all ผัสแล้ว fabricated states. ถ้า We เราเคย can อ่าน experience some of these เรื่อง states, ของ but then they
then they deteriorate. They're just temporary things. Like in Hindu, they have deities that are happy deities, but actually there are many deities and angels that are in wars against negative entities. So there's still the happiness levels, even in the different levels of heaven realms, there's still conflict that happens in these levels. So is that really true happiness? ไปหลงรักธิดาศูนย์ก็แล้วก็เสียใจไม่ได้พ่อเขาไม่ยกให้นี่พระอินทร์ใช้ There's ให้มา stories of เป็นทูต Indra, มาหาพระพุทธ the เจ้า deity. มาทูลพระพุทธเจ้าว่าพระอินทร์จะขอเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า Indra, the deity, asked to be เท with ว the ดา Buddha. ก็มาเฝ้าพระพุทธเจ้านะแล้วก็มาดีดพิณสรรเสริญพระพุทธเจ้าแล้วก็ควบกับการชมสาวไปด้วยปนกันนะเพราะใจลึกๆคิดแต่สาวนะพระเจ้าก็ได้ยินท่านก็ถอยออกจากสมาธิตอนนั้นก็เข้าสมาธิไม่ลึกนะถ้าเข้าสมาธิลึกไม่ได้ยินหรอกถ้าระดับ The, ปฐม the ฌาน Buddha ระดับอะไรเงี้ยยังได้ยิน heard ได้ยินท่านออกมาเทวดา of ก็ทูลว่าพระอินทร์จะมาเฝ้า the เสร็จแล้วพอพระอินทร์ได้เฝ้าได้ฟังธรรม heard แล้ว of their deities that are still looking to ไปขอลูกสาวนะ have a partner or ไม่ได้ have a lover or a เห็ spouse, นไหมเทวดาก็ยังมีความทุกข์นะ and อยาก they จีบ weren't สาว allowed by สาว their parents พ่อ to ก็ have ไม่เอา the ด้วย spouse that they wanted. ความทุกข์ก็ไม่ได้ต่างกับพวกเราเท่าไหร่ The parents didn't want it, and so แต่ the เทวดา deity, the angel, was sad because they couldn't have สุดท้ายก็ตาย the spouse or สุด a ท้าย partner ต้อง that ตา they ย wanted. ลงมาเกิด And even อาจจะเกิดไม่ดีด้วย deities อาจจะไม่ได้เกิดเป็นคนด้วยซ้ำไป have to pass away, เกิดลงอบายไปก็ and มีนะ sometimes they จน might กระทั่ง have ระดับพรหมนะ very ได้ยิน unfortunate or ครูบา deprived อาจารย์บอก lifetimes พวกพรหม after ที่ตาย being แล้วตกนรกนะ angels. นะ Right? คน One ที่สอน master เก่ง had explained to me that ๆมันไม่ใช่ that was a great ภูมิที่ meditator, มีความสุข explained ที่แท้ that จริง often angels, when they do ใน die, กามาว move จร into ทั้งหลาย lower realms, หรือ might รู not ป even ภาว be a จร human, อรูปภาวจร but even lower ภ realm พของสัตว์ทั้งหลาย after they've เปรตอ used สุร up their กาย good สัต karma ว์น of รกสัตว์ being เดรัจฉานภพของ an มนุษย์ angel. ภพของเทวดาเนี่ยอันนี้อยู่ในกามาวจรภูมิความสุขนั้นมันก็ So even เจอแต่ความ angels ทุกข์อ are ยู่เสมอ in แหละ the สุข sense จาก desire ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก realms and cycle ทุกข์ around จาก in the การประ sense สบสิ่ง desire ที่ไม่รัก realms, สุข right? ทุกข์จากความ We ไม่ส feel มปรารถ feeling นา happy อยากได้แล้วไม่ได้อะไรเงี้ย from being เกิด with the ทุกข์เพราะ things we ความ want ตา or ย getting the things we want, and ควา then มแก่ความ unhappy เจ็บ when we're ความ not ตาย getting มี or ทุกค having น the things that we want. เทวดาก็มีความแก่นะแต่เขาร่างกายเขาก็เป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่อย่างเงี้ยตลอดตอนที่เขาจะตายนะร่างกายเขาจะทรุดโทรมลง When an รัศมี angel จะเศร้าหมองเนี่ยเริ่มแก่เริ่มเจ็บอยู่ lives, แล้ว they don't แต่ช่วงเวลา sense นี้มันจะสั้นนิดนึ the ง deterioration of the body as they get older. They เพื่อน just เพื่อน might เทวดาก็ stay จะรีบมาบ young อก for นะ their entire lives. ทำใจ And ให้ then it's ดีๆนะจะ only ตายแล้วล่ะ right at the ตั้ end งใจ before ไว้ they นะขอ die ให้ได้ไป that it เกิดเป็น starts ม to นุษย์นะ change อย่างพว and กเราพอ they จะตายใช่ไหมก็จะ their ขอให้ไปเป็นเทว physical ดา presence ไอ้พวกเทวดานะเขา becomes ฉลาดกว่าเราหน่อย old เขา and บอกขอให้ได้เป็น ill มนุษย์ just very, very, very เป็น short มนุษย์นะมันเป็น time ภูมิ before they die, ที่สู and ง they get surprised. ม They นุษ don't ย์ know เราผู้ when มีใจ death สู is ง coming. เป็น It's จิต rather ใจ sudden. ที่สามารถพัฒนาไปสู่มรรคผลนิพพานได้ง่าย เทวดาพรหมเขาก็ทำมรรคผลนิพพานได้นะ แต่ว่ามันยากกว่า อย่างการจะทำมรรคผลนิพ Achieving พาน nirvana เราต้องเห็นความจริงของรูปนามของกายของ is ใจนะมันไม่ hard เที่ยงเป็นทุกข์ for เป็นอนัตตา angels กายของเทพกาย because ของพรหมดูมันเที่ยงอะ we have ต to อนที่จะไป see เห็นมันไม่เที่ยงเนี่ยมันตาย impermanence แล้วนะหมดเวลาที่จะภาวนาแล้วนะ and we have to ข้อ see เสียเปรียบ suffering เรานะ in order เรา to มีร่างกาย liberate ที่ and รัดเปรียบ experience ให้เปรียบ nirvana. เห็นอย่างนี้แหละ But angels, ก็ their เป็น body ภูมิ appears ที่เหมาะ permanent. เป็นภพ They ที่ don't เห see มาะ the changes from อยู่ใน moment to กามาว moment จรนะเป็น until จัดเป็นภพ close
very close to death. So เป็นภพ it's ที่เหมาะ harder ที่สุดนะสำหรับ to การภาวนา practice as an angel. The เพราะภพ most ของมนุษย์ appropriate เนี่ย realm or ทุกข์ plane ก็ to ไม่นาน practice สิ้ in นไป สุข ก็ is the ไม่นาน human หมด realm ไป because suffering doesn't ก็ last as ก็ทำได้ long, doesn't last that long, สา and มา the รถทำได้ happiness ทำ doesn't ทา last น as อะไร long. เงี้ยนะ It's เป็น เท easy ว to ดา see ยัง the ทำทาน impermanence ก็ of คิดหนักเลย phenomena. ไม่รู้จะทำยังไง Right? It's hard for หรือเป็น พรหมนะ a, ไม่รู้จะทำทานยังไงนะ a higher มนุษย์เรา deity ไม่ใช่ต่ำต้อยนะ or an angel พว to กเรา be able ควร to จะดีใจ practice because ว่า they เรา don't ได้ know เกิด where เป็ to นม start. นุษย์ They don't see the arising and หาก falling of เมื่อเป็นมนุษ phenomena ย์ทัน quite ที as quickly. อย่าแสวงหาแต่กามสุข กระทั่งสุข quite as การ readily. เข้าสมาธิอะ มันดีนะ แต่มันไม่ดีจริ So ง the happiness มัน of ยัง entering เจอทุกข์เจอ jhana โทษ เจอความ is ไม่ good, แน่นอนอยู่ but it's not ultimately เรา good เป็น or มนุษย์ truly เนี่ย good เราสามารถแสวงหา because ค there's วามสุข still ที่ suffering พ้น with จากความปรุง regards แต่ง to it. ได้ ความ And ปรุงแต่ง the deities that are นี่ in แหละ these ตัว jhana ภาวะ levels ปรุงทั้งดี ปรุงทั้ง still ชั่ว หรื are อพยายาม stuck จะ or ไม่ปรุง addicted นี่ก็คือความปรุง to these นะ states, ตราบใดที่ยัง and มี they ความปรุง are แต่งเกิด ultimately ขึ้น temporary ค states. วาม But ดิ้น for รน human ของ beings, จิตใจก็ยังมี ความ there's ที่จิตจะ lots เข้า of ไปหยิบฉวยยึดถือตา หู จ struggle มูก ลิ้น กาย ใจ and ขึ้นมา clear ก็ that ยังมี there's attaching ความทุกข์ก็ยังมีอยู่ to the sense pleasures and the sense เค organs ยได้ยินประโยคนี้ and ไหม the ว่า suffering and struggle that comes from that. ความ It's all สงบ very, it's all clear as a human being. เป็นความสุขอย่างยิ่งนะ ความสงบนะ เป็นความสุข Peace. Have สุ we ขอื่น heard that peace is เส a มอ higher กับความ type ส of งบไม่มี happiness? นี่พระพุทธเจ้าสอนอย่างนี้นะ นี่บางองค์ก็บางคนก็ได้เข้าฌานแล้วมันสงบ Some แต่ people มันสง enter บจริงแต่ jhana มันสงบไม่ยั่งยืน and it's peaceful, สุดท้ายมันก็ไม่ส but ง the บ peace เข้า doesn't ฌานได้มัน last. ก็ออกจาก In ฌาน the ไม่ end, ได้อีกนะ they're not นี่ท่านบอ peaceful. กสุขอื่น And สุ then ข they อื่ got น to try ควา to มสง enter บไม่ jhana มี again to be ทำ peaceful ไง again. เราจะพบความสงบ แล้วก็พบ So ความ how is สุข it that we arrive at ที่ a type of พ้น happiness, a จากควา type ม of เสียดแทงทั้งหลาย peace ไป แล้วพระพุทธเจ้าก็สอนอีกนะ นิพพา that นัง ปร is มัง สุขขัง a นิพพาน happiness เนี่ย that แหละ is คือบรม beyond สุข any of อีก the ที่หนึ่งท่านก็สอน things, the สุขอื่น temporary เสมอ nature ด้ of วยความสงบ things ไม่ that มี happen in เพราะ samsara. ว่าในความเป็นจริงแล้ว There's นิพพาน nothing คือความ compared ส to ง the บนะ happiness of ถ้า nibbana. ใครเขาถามเราว่านิพพาน Nibbana คือ is อะไร actual true ก็ตอบ peace. ไปเสียงดัง ๆ เลย นิพพานมี If ลักษณะ anybody ยังไง ถ้า asks ใครเขาถามอะนะ what ตอบไปได้ is เลย nibbana นิพ like, พานมีลักษณะสงบ we say it เรียกว่า has สัน the ติลักขณะ characteristic of มีลัก true ษณะสงบ peace. เนี่ยองค์ธรรมของนิพพานนะ คือสงบ สงบจากกิเลส สง It บ is จากความดิ้นรนปรุ peaceful งแต่ง สงบ from จาก any ความเสียด formation, แทงของธาตุของ any ขันธ์ defilement, ให้จิตมันพ้นธาตุพ้นขันธ์ไป from the any effects ม of นุษย์ any of the สา elements มารถ or แสวงหาความ aggregates, สุข body and ของ mind. พระนิพพานได้ It's พวกเราสามารถ unaffected แสวง ever หา by ได้ any of this. ไม่ได้ยากเกินไป ในยุคในสมัยที่ธรรมะของพระพุทธเจ้ายังดำรงอยู่ It isn't too hard to การที่ experience เราจะแสว nibbana งหามรร in คผ a ลนิพพาน period เนี่ย where the Buddha's ยังเป็น teachings ไป are ได้ still available. It's a ถ้ายุค possibility. ที่ไม่มีพระพุทธศา If สนา if ดำรง we're อ in ยู่ an era กา where รแส there วง is หามร no รคผล Buddha, นิพพานจะยากกว่านี้หลายเท่า then it is แสว extremely งได้ไหม difficult ได้ บางท่า to น be แสว able ง to ได้ด้วยตัว experience เองนะ nibbana ในยุคที่ไม่มีพระพุทธศาสนา คือบรรดาพระ in ปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย in ท่าน an มีพระพุทธเจ้า era ท่านเก่งนะ เก่ง where กว่าพระ there โมคคัล isn't ลาสา Buddha's รีบุตร teachings, คือท่านแสวงหา then โมกษะ it's ความพ้นทุก extremely ข์แสวง difficult หานิพ to พานได้ด้วย liberate ตัวเอง and เรา attain สามารถที่ nibbana ทำ on ให้ one's ท่าน own. It's ไปสู่พระนิพพาน very, ได้ very ก็เป็น few ธรรมะ beings อัน have เดียวกับ ever ที่ have สา been มาร able ถพ to ระ do พุทธ that, เจ้าค้นพบนั่นแห right? ละ Those beings เพียง are แต่ even ท่าน greater ไม่ได้ than สอนคนอื่น ไม่ได้ตั้งความปรารถนาที่จะ than มา the สืบ great ทอด disciples of the ศาส Buddha นา like แต่คิดว่าถ้า Mahamokkallana ให้รอ and ดตัวเอง Sariputta. ยังไม่ค่อยจะรอดเลย ต้องช่วยตัว These เองให้ beings รอ are ด called ก็มีเหมือนกัน Pajeka นะ ในยุคที่ไม่มี Buddhas, พุทธศาสนา แล้ว and ก็มี they're บาง not คน Buddhas สา because มารถ they're หา full ความ Buddhas. พ้น They're ทุกข์ได้ Pajeka Buddhas, and they don't teach. นี่พวกเราได้เปรียบ There are eras in the เราอยู่ใน cosmos where ยุคที่พระพุทธศาสนายังดำรง Buddhas, อยู่ where somebody enlightens ห without นทาง any ที่เรา teachings of จะ a ไปสู่ Buddha, พระนิพพานนะ when they're called มี Pajeka ทางเดียว Buddhas, นะ and they don't มี end ทา up งเดียว teachings, and เป็ they นทาง just สายเอก achieve เป็นทาง nibbana by สายเดียว themselves.
And because they don't teach, it's not an era of Buddhism. เป็นเส้นทางอันเดียวก็คือการเจริญสติปัฏฐานเห็นไหมการเจริญสติปัฏฐานเป็นทางสายเอกเป็นทางสายเดียวเพื่อความ So บ the ริสุทธิ์ middle หลุดพ้ way, น the only way อั to นนี้พระ achieve พุทธเจ้าบอกไว้ liberation อย่างนี้ is นี่บางค through น the fourth, ไป the เรียน foundations of ตำรา mindfulness. มากไปนะลืมคำสอนตรงนี้ไปเลย A คิด lot of ว่าพ people ระพุทธ forget เจ้า about ไม่ได้ this ทำสติปัฏ teaching, ฐาน forget พระ that เจ้า the นั่งคิ Buddha ดพิจารณาธรรมะไป practiced เรื่อยๆแล้วเข้าใจด้วยการคิดเอาไม่ใช่ within the 4 foundations ไม่ of สามารถเข้าใจ mindfulness ธร and รมะ thought the ได้ Buddha ต้อง was เห็นส just ภาวะ thinking and ถึงจะเข้าใจได้ discriminating, อย่างพระพุทธเจ้าใช้ thinking ทัศน about คตินะ how เห็นส what ภาวะ enlightenment is like and then achieved it. It doesn't come from เนี่ย thinking. ทุกข์เป็นความบีบคั้นใช่ไหมทั้งหลายเนี่ยมันมาจากอะไรมันมาจากชาติท่านเห็นสภาวะ Buddha ของชาติ enlightened and พอ saw เรา the truth of how we are ทุ born, กข์เราก็ไม่ค่อยจะรู้นะ how ชาติ birth, ยิ่งไม่ of รู้จักใหญ่ course, เลย เรา occurs. ก็บอกเราเป็นชาติไทยชาติจีนชาติ We ลาว say อะไรอย่าง that เงี้ยอันนั้นไม่ใช่ชาติในความหมายของพระพุทธเจ้านะ the ชาติคือ idea การที่ of จิต life เข้าไปหยิบ with ฉวย the Buddha ตาหูจมูก isn't a ลิ้นกาย life ใจ as ขึ้นมา a แล้วเวลาเราภาว Canadian นา or a มันจะ Thai or วา a ง Chinese ตาหูจมูก person. ลิ้นกายไปก่อนนะ แล้ว It's ตัวสุด not ท้ายที่มันจะ that วาง type ได้ of คือ life. จิต It's the life ถ้าวางจิ of ตได้ก็คือวางทุกข์ลงไปแล้ว the เพราะ life ตาหูจมูก means ลิ้นกายใจ the คือ mind ตัวทุกข์คือกองทุกข์ consciousness ขันธ์ attaching ห้าเป็นตัวทุกข์ to the เนี่ย body, ถ้าเราสามารถ grabbing, วางลงไป picking up ได้ the body, picking up เรา the จะพ้น eyes, จาก the ความทุก ears, ข์ and the ใน body ใน and สิทธัตถะ such. ท่านเห็นชาติคือการที่ So จิตมันตะครุบ Siddhartha ขึ้นมา Gautama, the Buddha, ตะครุบเอาตาหูจมูกลิ้นกายขึ้น saw มาแล้วอะไรทำ the ให้มี mind ชาติเนี่ยเพราะมีภพ grabbing คือ and อะไร picking up ความดิ้นรนปรุงแต่งของจิต the คือการกระทำ body กรรมของจิต and its sense พอจิตเราเกิ organs. ดพฤติกรรมอะถ้าภาษา And จิตนี่ then เรียกมีพฤติ when กรรม that นะพฤ body, ติกรรมตัวเนี้ย that's มาจาก called ตัว life จงใจ when that happens. And แล้วพฤ when ติกรรมตัวเนี้ย formations, มาจากความ body ยึด and ถือ mind are grabbed อย่าง and เรา picked ยึด up, ถือ then ตัว there เองเราก็ is อยากทำไงเราจะหลุดพ้นทำไงเราจะ there's ดี there's เนี่ย attachment ที่พ to วกเรา them, ภาวนา and then from there there's activity. We ทำ do ไมเรา things ทำ and ไม่ค่อย create and สำเร็จนะ formulate and fabricate เราภา things. วนากันแทบเป็นแทบตายบางคนทุ่มเทนะแต่มันไม่ได้ผลนะ This is how เพราะมัน life ทำด้วยตัณหา begins มี and ความอยาก happens. เกิดขึ้นนะกระทั่งอยากปฏิบัติ อยากบรรลุมรรคผลนิพพานเนี่ยสิ่งเหล่านี้ท่านเจ้าชายสิท Happens ธัตถะ in ท่านเห็นนะท่านไล่ล not ง just มา a full ตัณหา lifetime, ก็ but มีความ happens ยึดมั่น regularly over and มี over ความยึด again มั่น within ก็มี this ความ life. ปรุงแต่งมีความปรุง Anytime แต่ง there มี is ความ attachment, หยิบฉวยนะจิตตะค there รุบเอาตาหูจ is มูกลิ้นกายใจขึ้นมา there's fabricating, ตาหูจ forming, มูกลิ้นกาย creating. นี่เป็นส่วนของรูปใช่ไหมใจนี่เป็นส่วนของนามเพราะฉะนั้นถ้าเรายึดถือเอารูปเอานามขึ้นมาเมื่อ So ไหร่นะก็ทุกข์ทัน anytime ทีเพราะอะไร the เพราะ mind, พระพุทธ which is เจ้าได้ nama, สังคิตเตนะ attaches ปั to ญจุปา rupa, ทาน which ขั is นธา form ทุ or กขา body, ว่าโดย right? ย่อ There will be อุ suffering. ปาทานขันธ์ทั้งห้าคือตัวทุกข์ก็คือรูปนามนั่นแหละคือตัว The ทุกข์ body and mind, ถ้าเราหยิ rupa บฉ and วย nama, รูปนามขึ้น these มา what โด comprised ย of เฉ the พาะ five การหยิบฉวย aggregates ตาหูจมูกลิ้น are กายใจ suffering ขึ้นมานะคือการหยิบฉวยรูปนามนั่นเองก็คือหยิบ and เอาตัวทุกข์ขึ้นมาเหมือนเรา they're เห็น suffering. ถ่านไฟ So แดงๆ anytime นะเรา that เป็นเด็ก the น้อยเดียงสา mind เรามีอวิชชาเราไม่ grabs รู้ว่า and ถ่านไฟแดงๆเนี่ยมันอันตราย attaches to the body เห็ and นมัน mind, สีสวยดีมัน then เล่นนะ there is นะ life, พวก which เรา is ที่ยังมีอ inevitably วิชชาอยู่ suffering. เราไม่รู้หรอกว่าการที่เราไปตะครุบเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจนะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยขันธ์ห้านะอายตนะหกอะไรเนี่ยเราไปหยิบเอาขึ้นมา เราไปหยิบก้อนทุกข์ขึ้นมานะ Every time เนี่ย we're เจ้าชายสิทธัต grabbing ถะ the ท่าน five เห็นนะโอ้ aggregates, ตัวนี้มันทุกข์อะ then ตรง there ที่ is ท่านรู้แจ้ง suffering. แทงต That's ลอ what ด the รู้เหตุรู้ Buddha ผลนะ saw ตัว that เนี้ย these คือ five อวิช aggregates ชา are รู้อริยสัจ suffering สี่ itself, knowing เพ the ราะฉะนั้น Four ท่านภาว Noble นานะ Truths, ไม่ใช่ท่านคิดเอา which is, เพราะฉะนั้น when เรา once จะต้องมาหัด understood เจ with ริญส crystal ติปัฏฐาน clarity, is ให้ the ได้ end of ignorance. เพื่อวันหนึ่ง Instead, เรา it จะได้ is เข้า the ถึงปาก opposite of สู่พระนิพ ignorance, พาน เราจะ wisdom. เข้าถึงความสุขที่อมตะนะค When วามสุขที่เป็น achieving โลกุตระ or เป็น attaining ความสุขที่ nibbana, พ้นจาก it ความ is ปรุงแต่งทั้ง transcendent, หลาย it is ทั้งปวง above the world นะ and beyond all มีอยู่ forming นะ and ความสุขที่ fabrications. พ้น It ความ is ปรุงแต่ง permanent. ไม่ That ใช่ happiness ความสุข is ที่ต้องอาศัยความ true ปรุงแต่ peace ง and อ permanent. ย่างที่พวกเราแสวงหากันต้องมีเงินเยอะๆอะไรเงี้ยนะ So ต้อง those of มี us, ชื่อเสียง thinking we need ต้อง more มีเมี money, ย we สวย need อะ to ไร be ต้องมี famous, we ลู need ก a ฉลาดอะไร beautiful เงี้ย wife, ไม่ we มี need a ใครก็ยาก smart
great แต่ต้องเข้า children, ฌานถึงจะมีความสุข right? We think ไม่ those are ใช่ the ฌาน things that เสื่ are อ going ม to make ไม่ us มีความสุข happy, อย่างเงี้ย right? ไม่มี Or ความสุ then ขอ there ยู่ are เดียวเหนื่อย meditators อยู่ that เราเป็น think, ที่ oh, พึ่งที่ I'll อา be ศัยจริง happy เล when I ย achieve jhana, or ถ้าเรา when ไม่เจริญ achieving สติ jhana, ปัฏ there's ฐานกันนะ happiness, and when there isn't, ลูกหลว there งพ่อ isn't สอนกันเย happiness, อะแยะ right? แล้วนะ เรื่อง All ของ these การเจ things ริญ ส are ติปัฏฐาน ก่อนอื่น fabrications. เราต้องพัฒนาเครื่องมือก่อน เราจะเจริญสติปัฏฐานเนี่ยมีสติระลึกรู้ To รู achieve ป true นะ peace, ระ happiness, ลึกรู้ nirvana, กาย we have รู้ to เวทนา คือ practice ความ within สุ the ข four รูป foundations of รู้จิต mindfulness. คือค We วาม have ปรุง to ดีปรุงชั่ว เนี่ย จิต know สังขาร body. นะ รู้ธรรม คือรูป We และ have นาม to นามธรรม know กุศ the ล อกุศล feelings. อะไรทั้งห We ลายแห have ล่ to กระ know บวนการ the ทำงาน wholesome and จิ unwholesome ตใจ states of mind, นะก่อน and ที่ we เรา have จะ to รู้ อ see ย่างนี้ได้ เราต้องมีสติ ก่อ the น processes, the ส natural ติมันก็เป็นของ processes สำคัญ of the มัน mind. น่าตกใจนะ คนในโลกไม่มีสติปัฏฐาน People อ in ย่าง the เก่งก็มี world สติโลก ๆ ขับรถไม่ in ตก general, ใช่ไหม they don't have the four ไปกินเห foundations ล้า of ก็เมา mindfulness. ก็ That ขาดสติ ขับร they ถไปชน usually ค don't น have อื่น mindfulness at อ all, ย่าง and นี้ ส at ติโลก best, ๆ นะ they have just sort of ส่วนสติ worldly ที่ type พา of เราไป mindfulness, สู่มรรค like ผล when นิพ they're พาน driving คือ their สมา car, ธิ they're คือส aware ติ that ที่ they're ระลึก driving, รู้กาย and they're ส not, ติที่ระลึ drunk กรู้ and ความรู้ getting สึ in กสุข accidents. ทุกข์ They ข know อง what เรา they're doing. นะ เป็นสติที่ระลึกรู้ But ความ the ปรุง type ดี of ปรุงชั่วในจิตใจของเรา สติที่ mindfulness ระ we ลึ need, ก the รู้ foundations. รูป Within ธร the รม นามธรรม ทั้ง foundations หลายทั้งปวง is นะ what ธา happens ตุ in the ขันธ์ heart, what ธาตุอา happens ย in ต the นะ อะ mind, ไรพวกเนี้ย นะนี่อยู่ใน right? ธรรมานุ Knowing ปัส the สนา wholesome and อริย unwholesome, สัจ 4 good and นะ bad หรือ states ป that ฏิจจ arise ส in มุ the ปบาท heart, อะไรพวกเนี้ยอยู่ในธรรมานุปัสสนา and อั knowing นนี้สูงนะ เราเอาของง่าย the ก่อน เอาของที่เราทำได้ that's นะ seeing กายา the นุปัสสนา seeing the สติ mind ปั or ฏฐาน the ไม่ยากเกิน mental ไป เวทนานุ formations, ปัสสนา สติปัฏฐาน ก็ไม่ยาก and จิ we ต could ตานุ also ปัส see สนา the สติปัฏฐาน ก็ไม่ได้ processes, ยาก the อะไร Dhamma นะ processes that go ไอ้ on, ที่ the ยากนะ คือ interaction ธรรมานุปัสสนา between นะ the different จะอา mental ศัย states, but that's การ difficult. ทำกายานุปัสสนา เวทนา We นุ can ปัสส also นา จิตตานุปัส practice สนา ทำให้มากเถอะ ทำให้มาก เจริญให้ observing มากนะ the สุ body ด or ท้า the ย ทุก foundation of ค the นที่ body. จะ Do ก้าว that. ไปสู่ ธรรมานุปัสสนา สติ We ปัฏ can ฐาน คือ also ไปรู้แจ้งแทงตลอดอ practice ริยสัจได้ observing the body, ไม่ observing แค่ the พิจารณา feelings. กายนะ ดูกายลงไปนะ มีสติ Those อยู่ of กับ us กาย that นะ ก็ consider ถึง or ปณิพพาน discriminate ได้ the มีส body, ติอยู่กับเวทนา practice ก็ถึ within ง the นิพพาน body, ได้ มีสติอยู่กับจิต ก็ถึง eventually นิพ it พาน ได้ does arrive at ก็ seeing จะรู้ Dhamma แจ้งแทงต processes, ลอ the ด fourth อริยสัจ foundation. 4 ได้ นะ It doesn't matter which of นี่ the เรา four จะต้องพัฒนา foundations we นะ ส practice ติ within of the ที่ first ระลึก three, รู้ร่าง we'll กาย always come to see the fourth. ข We'll ณะ see เนี้ย Dhamma เรา processes and รู้ไหม see truth ร่างกาย working. กำลังนั่งอยู่ So we don't have to skip to number ใครไม่ 4. รู้ว่าตอนนี้กำลัง We นั่ง can อยู่ practice ยกมือให้หลว observing ง the พ่อดู body. มีไหม Like, for example, ถ้ามี หล who วงพ่อจะส่ง knows ไป that ชี้ you're ปัญ sitting? ญา Who knows that there's a ท่าน body สมเด็จ sitting? นั่งอยู่แล้วยังไม่รู้ว่านั่งอยู่ You can raise your hand. มันยากไหมที่นั่ Now, งอยู่ is it แล้ว hard รู้ to กำลัง have นั่ a งอยู่ body sitting and know that there's a มัน body ยาก sitting? ไหมที่ขยับ Is ตัว that แล้วรู้ hard ว่า to กำลัง move ขยับร่างกาย and อยู่ then know that you're moving the มัน body? ยากไหมที่จะรู้ว่าตอนนี้ Is หาย it ใจออก hard ตอน to นี้หายใจ know that เข้า the body is breathing out เห็นไหมว่า or การดู breathing in? กายนะ ไม่ได้เรื่อง See, ยากอะไร knowing the นะ body isn't มี really a สติ difficult thing to do. รู้ Just ความ having the มีอยู่ของ mindfulness ร่างกาย that รู้ถึง knows ความ that เคลื่ the อนไหว body เป is ลี่ยนแปลงของ existing ร่างกาย and know that it's ร่าง moving. กายมีอยู่ ถ้า The เราใจ body ล is อยเมื่อไหร่ here. นะเรามีร่าง When กาย the แล้วเรา mind ก็ลืมร่างกาย เวลา strays, เราใจล we อย have เรา a ไปคิด body, อะไร but ที่ we've มันเพลินไป forgotten about it. The mind ผู้ might หญิ be งบางคน indulging ส in วย thoughts. ๆนะ Some beautiful เอ่อ women, เวลาโทรศัพท์นะ ก็ลื when มกาย เดิน they forget about ไป their body when เข้า they're วอล์กเลย playing with their จับ phone, ก้น right? เลยนะ Sometimes they're เนี่ย scratching their ถ้าอยู่ hair, ถ้ามีส scratching ติ their อยู่กับ butt. กายก็ไม่ They เข้า don't นะ even วอ know ล์กเป that ลี่ยน they're หน้า doing เข้า it อะไร because เงี้ they ย don't have แต่พอ mindfulness of ไม่ their มีสติ body อยู่ที่กาย and seeing that they're มัน being ลืม ugly, even though they're trying ร่าง to, กาย they ก็ think เคลื่อนไหว they're ไป beautiful ตามความ and เคยชิน wishing to look นะ pretty. มันเคยชินยังไงมันก็สั่งให้กายทำอย่างนั้นแหละ The ให้เรา mind ลองดู is
ordering the body to do the things that it's used to doing. So the body's sitting, know that it's sitting. When the body's walking, know it's walking. When it's standing, know it's standing. When it's lying down, know that it's lying down. When sitting, we know that the body is breathing out, know it's breathing out. When it's breathing in, know it's breathing in. When there's moving or stillness, then be able to sense that. It isn't a hard thing to do. Luangpu had told me that practicing Dhamma is not difficult. It's only difficult for non-practitioners, those that don't practice, because we
we make up a story or the idea that it's really hard to practice. We have to sit and achieve jhana for long periods of time, and we need very, very bright light in the mind's eye. And then, these are things called, signs in the mind's eye. They're lovely, beautiful things to be able to do with strong meditation practices, but that's not necessary. We're talking about achieving wisdom, erasing ignorance. This is in the four foundations of mindfulness. So we can just feel within this body, sense within this mind. อันหนึ่งนั่งเพ่งร่างกายร้อยละร้อยของนักปฏิบัติให้ดูกายก็เพ่งกาย Now, the problem is that most people, in fact, basically everybody, when we have you observe the body and say, can you notice the body? Then they will focus on the body. And why is there focusing, holding at the body? Because there's desire, there's wanting to practice. And so then there's a strong trying, there's a trying to practice. There's an intention to practice. And then there is karma starting operating. And then the mind starts working, trying, controlling itself. When the mind isn't peaceful, trying to force it to be peaceful. So we're creating all kinds of different fabricated states and formations of a mind. Instead of observing the formations, we end up creating new fabrications and formations and causing stress, a tight, stiff body. This is all within the world of fabrication. But instead, if we can just sense the body as it is, like that's not a hard thing to do sitting here right now. There's sitting. Are you able to sense that? Nodding the head or shaking the head. Can you notice that? Right? But when the mind strays, you can't sense that. You don't know that, do you? You can't know the breath when the mind strays. But then overfocus occurs when there's too much intention and there's wanting to create self-control. And then it becomes not the foundations of mindfulness. It's forcing. We're to know the body and know the mind as they actually are for the practice of wisdom, right? This isn't samatha we're talking about. We're talking about how to achieve wisdom. And this is through the four foundations and just seeing the body and mind as they are. So when there is pain in the body, is it hard to know that there's pain? Right? Or we walk and we bump into a tree and there's pain in the head. Is it hard to know that there is pain in the head? No, that's not a hard thing to know, right? Is it hard to know if the heart has happiness or unhappiness in it at any moment, or if it's just neutral? Is that hard to know? It's not hard, right? We're happy now. We can just know that. There isn't any need to control or try to maintain that state. How can I keep it for a long time? That's forming and fabricating again. Just know things as they actually are. Know the truth of them. No need to control the body or fabricate anything. Just know it. If there's the mind, no need to fabricate anything. If there's happiness, just know that there's happiness. If there's unhappiness or an unpleasant feeling, just know that that's there. We'll see that it's not a permanent thing, the unpleasant feeling. It is subject to the characteristics, the three characteristics. All wholesome and unwholesome states that arise in the heart
are subject ศรัทธา to the three บางทีเรา characteristics. มี They're วิริยะมีค impermanent. วามเพียรบางทีเราก็ขี้เกียจนะนะมันเป็นของไม่ยั่งยืนทั้งนั้นเลยเรารู้อย่างที่มันเป็นนะจิตเป็นกุศลก็รู้จิตเป็นอ So กุ know ศลก็ things as รู้ they are. Sometimes we're ใน diligent, sometimes we're จิต lazy, ตานุปัส right? สนา Just know ท่านจะสอ there's นถ้าสังเก whichever ตให้ดี state นะ is there. ท่านจะสอนจากอกุศลก่อนนะดูคณะภิกษุทั้งหลายจิตมีราคะให้รู้ว่ามีราคะ The จิต Buddha ไม่มี teaches ราคะ starting with รู้ว่าไม่ unwholesome มีราคะ states. เห็นไหมสอนจากกิเลสก่อนนะ Monks, ท่านไม่ when ได้ the สอน mind บอกว่า has ดูกราภิกษุทั้งหลาย lust, จิตไม่มี know รา that คะ it รู้ has ว่าไม่มี lust. ราคะ If it ถ้าจิต doesn't มี have ราคะ lust, ก็ know รู้ that it ว่ามี doesn't รา have คะ lust. ไม่ได้สอนอย่างนั้นนะ Right? That's how คำ the พูดข Buddha องพุทธเจ้า starts แต่ละคำเนี่ยไม่ได้พูดช่วย his ช่วย teaching. พูดเนื้อเรียงลำดับของการปฏิบัติอย่างแยบยลที่สุดเลยยิ่งเรา Every ภาวนานะ time เห็ the นอัศ Buddha จรรย์ taught, ในพระปัญญาตรัส it's รู้ของท่าน meaningful. Everything about it is เริ่ม meaningful. ต้นนะจิตเรามีกิเลสนะเราจิตไม่ค่อยจะมีกุศลหรอก When we start นะ practicing, เพราะ how ฉะนั้น much ของที่เรา wholesomeness มี is บ่ there? อย Not ๆ so นะ much, ที่ right? พวกกิ What เล we สนั่น have แหละ mostly ดูจากของ are ที่เรามี defilements. So let's look at the things that we พ do วก have. ขี้โลภ Those เห็น that อะ are ไรก็โลภ greedy, ไปหมดเลยก็เห็นจิตมีราคะนะ there's wanting going ก็ on มัน all ร the อบไป time. There's ไม่ต้องทำ wanting, อะไร there's หรอก lust. รู้ไปเรื่อยๆเดี๋ยว Nothing you มัน need ก็ to ดั do บ other than just นะ see พอมันดับ and ไป observe จิต these ไม่มีรา things คะ frequently. ก็รู้ว่าไม่มีราคะ And then when ที่ we มี see รา it, คะ these ตอนนี้ไม่มีราคะ sometimes there isn't ให้รู้อย่างนี้ lust, or ห sometimes รือ there คน isn't ขี้โมโห craving. นะก็เห็น When เห็น there ที่โลภ isn't โลภ craving, you can know there isn't craving. ดูกราภิกษุทั้งห How ลาย about จิต those มี that โท are สะ easily ให้รู้ว่า angered, มีโท right? สะจิตไม่มีโท And สะรู้ว่า when ไม่ there's มีโท anger, สะ know there's เห็นไหม anger. พอ When ควา there มโกรธ isn't เกิด anger, ขึ้น know เรา there ก็เห็น isn't anger, right? So เรา when จะเห็น anger เลยโทสะ arises, มันมาได้มันก็ we ไป know ได้ that, we see it, เกิดแล้วมันก็ดับ and we see that it's ดูกรา something ภิก that ษุทั้งหลายจิต if มี it โม comes, หะ then it can also ให้ go, รู้ว่า that มี it โม comes หะ and goes. จิตไม่มีโมหะรู้ว่าไม่ How มี about โม the หะ mind that is จิตที่ไม่มีโมหะจิต lost มั in นรู้ thought or ตื่นเบิกบา deluded, นขึ้นมา or in a ในจิตที่มีโมหะมัน hazy หลง state? ไป Sometimes ฟุ้ there's ง that ๆไป state, อะไรอย่างเงี้ย sometimes there isn't that state. เพราะฉะนั้นตอนนั้นต่อไปถ้า Sometimes จิต the เรา mind ฟุ้ง is ซ่า very น busy. จะทำยังไงดี So what do we do อ้า when ว the mind is really busy? ถ้า Here's a จิตเรา question ฟุ้ง for ซ่าน you. เราจะทำไง If ดี if our mind is really busy คิ or ดได้สอง restless, อัน what do we do? There are two things we could do. ถ้าฟุ้งมาก If the ก็ mind's ดูให้รู้ really เรื่อง busy and you're ทำ not สม able to ถะ see any mental or physical states, then แต่ถ้า practice ฟุ้ง samatha. แล้วยังรู้ทันว่ามันฟุ้ง If the เกิด mind วิ is ปัสสนา busy เลย and you're เห็ able น to ความฟุ้งซ่าน recognize เกิ that ด the ขึ้น mind ตั้งอยู่ indeed ดับ is ไป busy, นะตัวอย่างนี้นะอ่า then บาง we ที just practice our เรียน mindfulness ธรร like มะ that. ก็จับประเด็นได้ไม่ครบนะจับประเด็นได้ไม่ครบถ้วน ค่อยๆสังเกตดูคำพูดในพระไตรปิฎกนะท่านไม่ได้พูดเล่น The Buddha didn't ๆ talk เป็น for no คำ reason สอนของพระพุทธเจ้า and บ้าง just ข for องพระอ fun รหันตสาวกบ้าง in the Buddhist แล้วก็ scriptures, เรียน right? เท It all ศ had meaning. โดยพระอรหันต์ตั้ง500 องค์นะเพราะงั้นพระไตรปิฎกเป็นของสูงนะเป็นของที่เราเคา The รพ scriptures, some ทุก things the วัน Buddha ใช่ไหม taught พวกมิจ to ฉาทิฏฐิพวกเสก 500 จัด arahants, and also พ the วก Buddha เสกจัด scriptures พวก were สุรกาย approved. The เสกจั teachings ด were อ้าง approved พระไตร after the ปิฎกผิด Buddha ตรงนั้นผิดตรงนี้ตัวเองไม่เข้าใจเอง passed แล้วก็เชื่อแต่ were คิด approved ควา by มเห็นตัวเอง 500 ยัง arahants in มี a นัก meeting. บวช So พว these ก are นั้น not these เป็น are พระอร very หันต์นะ meaningful ยังมาเกิดได้ things. อีกนะถึงจะได้บรรลุพระอรหันต์เพราะเป็นพระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยเพี้ยนแสนสาหัสเลยไม่ภาวนาไม่เป็นนะถึงได้ Some คิดได้ข people นาด claim นั้น silly วิปลา things ส like นะ arahants ซึ่ง are พระไตร reborn. ปิฎกนะ Right? เต็มเปี่ยมโดยพระอรหันต์ That's not true. That's มา ridiculous. จากพระคำสอนของพระอรหัน And ต์ทั้งหลาย it's those รว types บ of รวมโดย teachings พระ are อร not หันต์แล้วก็สืบทอด arahants' กันมา teachings, but ต้อง the รักษานะ teachings อย่าปล่อย that ให้ are in the ใครมันทำลาย Buddhist ตาม scriptures ใจ are ช the อบ Buddha's มาอ้างเส teachings รี and all the ภาพ arahants, ใน the การนำสร teachings ร of the เสริญแล้ว arahants. ก็ลือพระไตรปิฎกอันนั้นไม่ใช่เสรีภาพนะอันนี้เป็นการล่วงละเมิดแล้วอย่างเราบอกเรามีเสรีภาพไปเจอผู้หญิงสักคนเราข่มขืนอะไรเงี้ยบอกเรามีเสรีภาพทำได้ไหมนะทำไม่ได้ไม่มีเสรีภาพที่จะทำลายพระไตรปิฎกนะไม่ใช่สมบัติของตัว So เองนี่มาทำลายตามใจเนี่ยถ้าเรา we shouldn't อ่านพระไตรปิฎก touch เราจะรู้เลยโอ้ย or แต่ละประโยค alter ท่านนะเรียงราย any of ง the ดงามมาก teachings in the Buddhist scriptures อย่างโพชฌงค์7 because เนี่ย it's ให้ created มีสติ by ถ้ามีส arahants ติก็ and คือคอยรู้กาย we รู้ใจ shouldn't try to ที่ think เรามี we're สติ clever รู้กาย and รู้ใจนั่นแหละเป็นการ and
do anything with that and try to alter it in any way.
It's แล้วเราก็จะมี it's like a ดูไป form เรื่อยนะมันจะเกิดปีติ of พอมี abuse ปีติ to เกิดขึ้นเรามีส very ติรู้ beautiful มันจะ things. เกิดปัสสัทธิปีติมันจะขามดาวระงับนะแล้วก็จะเกิดสมาธิเกิดอุเบกขา มีสมาธิทีแรกยังชอบอยู่นะยังพอใจนะมีสติรู้ลงไปมันก็เข้าไปอุเบกขา So happiness is something that is แต่ละบท very แต่ละหมวดเนี่ยนะไม่ได้เรียนส่งเดช subtle. นะเรียนอย่างงดงามมากเลย Buddha taught ภูมิจิตภูมิธรรม the ไม่ถึง levels as we ไม่ make เข้า our ใจ way up into the เพ jhanas, ราะฉะนั้นเราไป how ป there ฏิ are บัติ different นะ states, there are ถ้า different ดู levels จิต of นะ jhana, จิตมี and รา how คะ the รู้ happiness ว่า gets มี more รา and คะ more sublime as we ไม่ make ต้อ our ง way ทำอะไร through ไม่ the ต้องแก้ different levels of ก็ jhana. รู้เฉยๆนะแต่ว่าถ้าราคารุนแรงถึงขนาดจะทำผิดศีลแล้วจะไปปล้ำเขาแล้วอย่างเงี้ย So if อันนี้ต้อง there's สู้ด้วยศีล craving or ส lust, ติสู้ไม่ไหวแล้วเพราะสติเรา then อ่อน have ก็ the สู้ด้วยศีลก็เห็นมัน foundation น่า of กลัว mindfulness ผิด and ศีลไม่ทำ see นะ that งั้น there ศี is ลนี่จำ lust. เป็นนะ However, มีศีลมีสมาธิฝึก if จิ the ตให้ craving มี or มี lust แรง is ให้ so ตั้งมั่น strong มัน and จะเจ we're ริญ going ปัญ to ญา harm มันจะ someone, เจริญ take ปัญ their ญา wife รู้กายอย่าง or ที่กายเป็น รู้เวทนาอย่าง rape ที่ or เวทนา anything เป็น like that, then of รู้จิต course อย่างที่จิตเป็น our mindfulness is not strong enough. So we ยาก need ไหม to ที่จะรู้ว่าตอน we นี้ need กำ to ลังโกรธ exercise control and restraint in ไม่ those ยาก cases, แต่ไม่มีใครดู right? เว But ลา is โกร it ธมาก hard ๆเรา when ไม่ได้ there's ดู มี craving คน to ที่ทำ that ให้เรา arises โกร in ธ the mind to just อ see ย่างเรา that it ขับ has รถอ arisen ยู่ in the นะ mind? มีคนมาปาดหน้าเรา No, โกรธ that's not a hard เรา thing จะ to ไปดู do. ไอ้รถที่ It's ปาดห just น้า that we neglect to เรา see it, ละเลยที่จะ right? รู้ว่าตอนนี้ How จิต about กำลัง when โกรธ anger แค่ arises นี้ in เอ the ง heart? นะ That's all ย้ that's อนกลับมา necessary. อ่านจิต Instead, ใจ our ตัวเอง attention is เท่านี้ usually เอง out at the นะ people and มันไม่ใช่ things เรื่องยากเล that we ย think are ยัง making จะรู้ us กาย angry. มันก็ไม่ใช่เรื่อง But ยาก our เห็นไหม practice นั่ง is อยู่ to ก็รู้ just come back จะ and รู้ see เว that the ท heart นา is angry. ขณะนี้สุข Just หรือ that. ขณะนี้ทุกข์ See, ยา it's ก not ซะที่ไหน difficult. อะ How hard จะ is รู้ it จิ to ตใจ see if ตัวเอ there's งนะ happiness มั or นโกรธขึ้น unhappiness มา in the heart มันโลภขึ้น now, มา มันหลง or ขึ้นมา when คอย greed, รู้ไปเรื่อย anger, or delusion ๆ ที่รู้ไม่ arises ได้ in ก็ the เพราะ heart ไม่ or ได้ส mind, นใจจะ that รู้ we can continue โกรธ to ขึ้นมาก็ไปดู recognize ไอ้ that ค or น know ที่ that. ทำให้โกรธ It's not a hard thing to หรื do. ออ It's ย่าง just หมา that มั we're น not มาเห่า interested เรา in จะนอน doing it. เงี้ยเราโกรธหมาเราไม่สน Right? ใจ So อะไร like จิ we ตกำลั might งโกร be ธนะเราไปสน angry at ใจ our หมา dog. อย่าง We're เงี้ย not interested that the แค่ heart has นี้เอง gotten นะ angry. We're interested in the ไอ้ dog, พฤติกรรม right? อ And ย่าง we เงี้ยที่ just มันปิดกั้นเรา see ไว้ the จาก heart ธรร that's มะ angry. That's all, นะเพราะฉะนั้น right? ต่อไปนี้เราเจ All ริ of ญส our ติปัฏฐานให้ดีนะ มีสติรู้กายอย่างที่กายเป็น Dhamma รู้ is ธรรมดา available นี่แหละ at all มีส times, ติ but รู้ it's เวทนา being อย่างที่เว concealed ทนาเป็น by เวทนาคือความ busy สุข being ทุกข์อะไร busy ป in ระ the เภทนี้ world มีสติ and รู้จิตที่เป็นกุศลอ involved กุ being ศลอย่าง involved ที่ in มันเป็น different activities. นะคอยรู้คอยเห็นไป แล้วเรา So จะ just เห็น keep นะ observing ทั้ง and กายทั้ง seeing เวทนาทั้ง within จิต the เนี่ย four มันเป็นของไม่เที่ยง foundations ล้วนแต่ that ของที่ถูก they บีบ are คั้นให้ all แตกสลาย ล้วน impermanent. แต่ของที่ They're ไม่ all อยู่ under ในอำนาจบัง impression, คับบัญชา under oppression เป็ to นไปตามเห disappear, ตุตรงนี้แห and ละ that เราจะ none เข้า of ใจ these ธรรมะ things are under anyone's control. พ They อเราเข้า just ใจความจริง arise นะ and fall out of ทั้ง their own นามอย่าง causes, appear ตั out ว of กา their ย own เนี่ยเป็นตัว causes. รูปใช่ไหมเวทนากับจิตเนี่ยเป็นนามธรรมเราก็จะภาวนาเรื่อยๆเราก็จะเห็นนะรูปธรรมนามธรรมทั้งหลา We ย keep practicing, we'll ไม่ใช่ see ตัวเรา that ไม่ใช่ของเราจิต mentality มั and นวาง physicality are not ถ้ามันวาง us. อย่างแท้จริง When นะ we โดยเฉ see พาะ this ถ้าละอ truly วิ and ชชาได้ clearly, the นะ mind will จิตมันสำลอกตัวเองมันพลากออก let จาก them กัน go, นะมันพลากออก will จิตกับขันธ์นี่ withdraw จะไม่ from สัมพันธ์ body กัน and อีกแล้ว mind. And the อีก body ต่อ and ไป mind อาสวะกิเลสนะที่เคยห่อหุ้มจิตนะมันจะมาครอบงำจิต will ไม่ได้ อาสวะกิเลสนะเป็นกิเลสที่ปิดกั้นญาณทัศนะ be นะ let go of ทำให้ utterly เรา and ไม่เห็นอ completely, ริยสัจ and the mind will เพราะฉะนั้น will เรา be ก็ free จะ of เกิดอ them, วิชชาเพราะฉะนั้นอาสวะมันส completely ร้างอวิชชาขึ้นมาเป็นปัจ separated จัยให้เกิดอวิช from ชา them, ขึ้นมาอวิชชาพอเรา unattached. ไม่รู้อริยสัจเราก็ถูกอาสวะคร All อบง ignorance ำนะ is washed อ away. วิชชาก็เป็นปัจจัยของอาสวะอาสวะก็เป็นปัจจัยของอวิชชาธรรมะ Ignorance เหล่านี้มีอยู่นะเป็นสภาวะที่แท้จริงไม่ใช่คำพูด is นะ why เป็น there แค่คำว่า is พูด the เราก็พูดสู้ asavas กิเลส or ไม่ได้หรอกนี่ the ถ้าเราภาวนาจะ the ถึงจุด taints จิตเรารู้ that แจ้งแทงตลอดเราปล่อย cover วาง the ขันธ์ mind ห้า and ได้ keep it โด from ยเฉ its พาะปล่อยวาง liberation. จิตไปแล้วเนี่ย When the ignorance is จิตจะ eliminated, พ้นจากขันธ์ the ห้า
of us or จิตจะไม่ taints ไปหยิบฉวย or ขันธ์ห้า pollutants เมื่อ of จิตไปหยิ mind บฉวยขันธ์ are ห้า completely ชาติก็สิ้นแล้ว eliminated. And then และ there's ชาติ no นี้แทน more ที่จิตไปตะครุบเอาตาหู there's จ no มูก more ลิ้นกายใจ rebirth. ขึ้นมา There's no ก็คือ more ไอ้ขันธ์ห้านั่นแหละ there's no more life เมื่อชาติสิ้นแล้ว as การประพฤติปฏิบัติธรรม in เพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นไม่มี not อีก caught ต่อไปแล้ว in the cycle กิ of จ life ที่ควร anymore. ทำเสร็จแล้วกิจอื่นเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นไม่มีอีกแล้ว
and there isn't anything more necessary to do in order to liberate, because liberation has occurred. Luangpu Dun would use the word the heart smiles or the mind smiles. It's not the face smiling. It smiles because there are no more defilements. There's no possibility anymore of any defilements entering the heart. When Siddhartha Gautama became an arahant, enlightened, became the Buddha, gave the simile of taking I believe what he said is about the leaving the boat once you've crossed to the other side. You don't require the boat anymore once achieving liberation. So there isn't that much to do for the practice. We practice within the four foundations. Now, we don't know how long Buddhism will last, because there are people wearing robes, monks' robes, that are teaching things incorrectly all over the place. So we're not sure how much longer Buddhism will be around. So let's practice while we still have it and it's still available. The true teachings are still available. Number one, I practice frequently. I feel like the mind is more the stable knower or observer more often. I know I'm still attached to good and I want good phenomena to occur. And I know I want to be good and see phenomena, so I know I send my mind internally. Know the wanting that arises, because with the wanting, when there's wanting, then there's all kinds of different fabricating going on afterwards. Dhamma is not outside, Dhamma is not inside. Dhamma comes from practicing mindfulness. You're still a bit attached to samatha. Come out and be in the world. Allow the senses to make contact with the world, and then things change and move in the mind, and then become aware of what has arisen there. There's an opportunity to practice and be much better than this. So don't just be stuck in states of samatha. Number two, I understand things better. I'm accumulating mindfulness moment by moment, and I have some recommendations. Keep accumulating, keep practicing knowing the body and the mind. We don't learn Dhamma through thinking. You're stuck in thinking very much so. Can you sense that? We keep thinking. From now on, just know, not think. You don't have to think, what should I do to liberate? What should I do to be better, to practice better? After the thinking, then they'll be doing. I'm going to do this or do that. No need. Just know. Just be aware of the body and be aware of the mind as they are. Right now, you're tense. Can you notice that? The body's tense. So don't be lost in the world of thinking and be in the world of awareness instead. The body's moving, be aware of that. Being aware is far more important than thinking, because we think according to defilements. Now, I'm not trying to insult you. It's just what everybody is doing, busy thinking and then doing what the thinking is saying, right? But let's not be fooled, right? We can't be fooled. When we see the mind, if there's happiness, we see it. If there's unhappiness, we see it, right? The thinking and the stories, those aren't true phenomena, right? The happiness or unhappiness in the heart can't lie to us. It is what it is, but the thoughts can
can lie เอ to อต้อ us. งอย่างนี้จิตตรงนี้ดีกว่าตะกี้รู้สึกไหม Right now, your mind is โอ้ต้อ better ง than ใช้ it จิต was อ a ย่างนี้ moment นะ ago. อ Use ย่าง the เงี้ย mind that's there now, นะ not เราไม่ tense ได้ and ไปเต stiff รียมฝัง like หัว that. คนอื่นเขาตั้งท่านะดูเดิน No ไม่ need ใช่ to create a posture or ใช้ใจป position. กติดี Just ดี have ขึ้ a นนะ normal, natural mind and แข then นตก become and then be aware from there. เดี๋ยวก็ทำอีก Good. I've เพราะมันเคยชิน helped you a lot นะ here, but your mind is เบอร์ accustomed 3 to going back and being tight, เบอ so ร์ it'll do 3 it again. Be aware. จิตรวมตั้งมั่นเห็นอาสวะ Number 3, คล้ายมีเปลือก I'm หิน able เป็น to หุ้ม see the แล้วแตกออก pollutants of the แล้ว mind. กลับมาคุมจิตอีกครั้ง อืม I saw them เวลากร disperse มี and เสี then ยงดั come งเหมือน back. ฟ้าผ่า อืม มีแสงสว่าง จิตมีสติ There's มาก bright ขึ้น light. จิตเป็น There's หนึ่ง more เป็นธาตุ mindfulness. รู้ จิตเห็นทุกข์มาก จิตคืนจิตให้โลก The mind is จิตสว่าง able เป็นเนื้อเดียวกับโล to ก อยาก free ถามว่าเป็น itself ส and ภาวะ liberate อะไร from คะ the heart. I ก็ want เป็ to น know อย่าง what ที่ this มันเป็น is. นะ Well, ไม่ it ต้อง is ใส่ what it ชื่อให้ is. มันหรอกนะ You don't have to give these things ภาวนา words. ไป Keep สังเกตดู practicing and ใจเรา see ยังยึดอะไรไหม the mind is it still ใจยัง attached ยึ to ดอยู่ก็ things? ยังทุกข์ได้อีก Evaluate and see ไม่ if ถู there's ก still ก็รู้ไป attachment, there's still ที่ suffering. ภาวนาดีนะ Keep knowing ภาวนา your ดี practice is good, แต่ภาวนาแล้วไม่เอานะ but ไม่ได้ practice ภาวนา without เพื่อเอา wanting อะไรทั้ง anything สิ้น or trying to get ไม่ได้ anything, ภาวนา okay? จะเอามรรคผลนิพพานอะไร Don't ไม่เอา practice เลย to try to get ภา nirvana. วนาเพื่อจะวาง Just ดูกายแล้วก็วางกายได้นะดูเว keep ทนาดู practicing จิต and then ดูเห็นทุกข์เห็น observing the โทษเห็น body, ไตร the ลักษ mind ณ์ can แล้ว let วาง go of the body. แต่ Observing ภา the วนา mind, เพื่อวางนะ the body can get แต่ rid of ใจ the มันยั body, งมุ่ง can let ภาว go of นา the body. จะ We're เอาอยู่ practicing นะ in order to ยังจะมุ่งอยากได้นิพพานอะไรเงี้ย we're practicing in order to let ให้ go, สังเกต not ใจ to นะ get. ถ้าใจยังจะเอาอยู่นะ So when the งาน mind's ของ still เรา trying ยัง to ไม่จบหรอก get or achieve, then the work เบ will อร์ never สี่ be done. ภาวนาดีนะเบอร์สาม You're a good ดี practicer, มากกว่า practitioner, number 3. Very good. Number เอา 4, เบอร์สี่ เบอร์ 4 ปฏิบัติโดยไหว้พระสวดมนต์และดูความรู้สึกในชีวิตประจำวัน จากที่หลงไม่รู้จักกิเลสเลย ตอนนี้รู้มากขึ้น โดยเฉพาะตัวที่เป็นโทสะและอกุศลจะเห็นได้ทันที อืม เห็นว่ามีแรงดัน I'm เกิดขึ้น able จาก to หน้า see อก the ไม่ unwholesome ทราบว่า states ปฏิบัติ very ถูกต้องไหม quickly คะ at the chest. Am I ไอ้แรงที่ practicing ดัน what ที่หน้าอ correctly? กเรานะคือ Yeah, what ตัว you're ตัว feeling ตั at ณ the หา chest, that's ตัวตัณหา desire. ผลัก That's นะ craving แล้ว coming ถ้า up. เราไม่มีสติมันก็ครอบ But หัว if เรา we don't have เบอร์สาม mindfulness, then the craving ค comes ล้าย in and ๆวัวควาย manipulates our นะ head, โอ้เชือกผูก manipulates คอลาก everything. ไปทางไหนก็ต้องไป It's เรา like โดนตัณหา uh, ลากไปเรื่อย whenever we're ๆ being คอยรู้ทันไหม strangled by a rope ภาว or นาอย่าง someone เนี้ย ties a ดี rope มาก around our neck, then ดู whenever บ่ wherever อย they pull us, we go. ๆเบอร์ That's ห้า what craving does when we don't see it. เบอร์ You're keep 5 ปฏิ practicing. บั You're ติใน doing ชีวิต well. ประ Number จำวัน 5, และทำในรูปแบบทุก I'm วัน practicing in the day ปัจจุ and บันดู formal เวท practice นา every และ day. จิตเป็นหลั I'm ก observing เห็นการ feelings เกิ and ด the ดับ mind. เกิดเอ I'm ง seeing ดับเอง arising and มี falling จิต of กุศล happening และ all อ by กุศล itself. สลับกัน The ตลอด mind เวลา is ขอ wholesome หล and วง then พ่อ unwholesome, ชี้แนะและส interchanging อนดู with ส each ภาวะ other ด้ all วย the ค่ะ time. ไอ้ Can ที่ you ดู help me นั่นแหละ see สภาวะ phenomena? นะเราดูสภาวะอยู่แล้ว You're seeing phenomena already, แต่ดูแล้วต้องเป็นกลางนะ but อย่าง seeing สภาวะ them, อัน you นี้ have to ชอบ be ส impartial ภาวะ to อัน them. นี้ You ไม่ช see อบอะไร one เงี้ย phenomena and ส like ภา it, วะอัน another นี้อยาก one ได้ and มา not like it. ได้ See มาก็ another อยาก one, รั you กษา want it, สภาวะ you want ที่ to ไม่ keep ชอบ it อยาก and ผลักมันออก maintain ไป it, อะไร and then you want to push ก็ the รู้ ones ทัน away นะ that you don't like. รู้ทัน So ใจยังไม่ become ค่อยเป็น aware ก of ลาง these things. The mind is not impartial to phenomena. เบอร์สาม Number เบอร์ 3, สามเพิ่มสติขึ้นนิดหนึ่งตัวนี้สติ have อ่อน more ไป mindfulness. Your mindfulness is too weak right now. It's too low. เพิ่มสติขึ้นรู้สึก Increase your เป็นหนักหน่อยหนึ่ง mindfulness. นะ Feel มันไหล more ไป aware, more alert. เบอร์ Your เบอร์ mind อะไร was ละ slipping away. เบอร์ 6 ครับ เบอร์หกอ้าว เบอร์ Number 6, 6 ปฏิบัติดูกายจนเห็นจิต practicing observing the body เกิด until I ไม่ was สำ able คั to ญ see the mind แต่เห็น working. ดับได้มากกว่า อืม I don't see ความ things รู้สึก arising, but I น้ see อย them ลง falling away เห็น more. จิตเฉย อืม ๆ ไม่ I แน่ see the ใจว่า mind ทำ that's ให้ sort เฉ of ยเอง indifferent หรือ or เปล่าครับ partial. I'm not sure if it's like that on เป็น its ป own. นๆกันนะ สติปัญญาเราก็สูง It's ขึ้นเห็น not always ความ on จ its ริงเย own, อะขึ้นมันก็เฉยขึ้น but it is ขณะเดียว sometimes กันมันก็อยากเฉ it's ย a แทร mix, ก right? พยา Sometimes ยา you ม want ทำ to ให้ be มันเฉ indifferent. ย Sometimes it's really indifferent. ๆให้รู้ทันเอานะ
So just become aware. Can you see that sometimes you're fabricating the state of being impartial or indifferent? It doesn't matter how good what we fabricated is, it's always going to create suffering, fabrication.
Don't control the บั mind. งคับจิตแล้วรู้สึกไหม Can you sense that you're controlling? รู้สึกอย่างที่ Good. เป็น Don't control. Just see and know the body as they ตื่น are. เต้นนะ Now you're nervous, right? ตื่นเต้นเลยแน่น Yeah, so you're ทำอีก tight. นะใช้ได้นะดี Keep practicing. You're doing เบอร์ fine. เบอร์ 7 Number เบอ 7. ร์เจ็ดมีสติรู้การเคลื่อนไหวของกายและ I have the body seeing ใน movements รูป of แบ the บจะเดิน I have จ the งกรม mindfulness นั่งสมาธิ seeing the วันละ movements of the 30 body, ถึง 40 and it helps me to นาที see the mind ช่วง more. นี้มีโมหะ I ชอบ practice เยอะ formally 30 to รู้สึก 40 minutes a มึนๆ day, เบลอๆและง่วงซึม and I'm feeling sort of เป็น blurry แนว and ทาง dull, การปฏิบัติต่อ and I ไป have ตาม some เวลาซึม advice. ไม่ต้องฝืนนะ When the mind getsรู้สึก dull, ร่างกาย there's ไหม no need to resist. ไอ้ Just ที่ซึมมันจิตมันซึม practice observing the body. แต่ร่าง It's the กาย mind เรา getting รู้สึก dull. เรื่อยๆนะ But the จิต body, แร you ง can still become aware จิตมี of กำ it ลัง again and จิต again, ครอบซึมๆ and ทะลุออกไป you'll get through, break through ตรงนี้ the บังคับมันไป dullness if you pay attention to the body. But รู้ now สึก you're ได้นะไม่ได้เป็น forcing อะไร too hard, you're ไม่ focusing. เหมือนกันแค่รู้สึก Just being aware of the body is not the same as แต่ focusing ไม่ on ให้ it. ร่างกายหายใจ ไม่ต้องจงใจหายใจนะถ้าจงใจเดี๋ยวเหนื่อย No need to หายใจธรรมดา เราหายใจอยู่แล้ว make yourself tired by observing the breath, right? You're already breathing, right? So just be aware of that. ยิ้มหวานสิ How about a nice smile on your face? Nice, sweet smile. ขยับมือหน่อย Move your hand. รู้สึกไหมมันขยับมันยังเกร็งอยู่ Can you feel that there's still tension when you're อันเนี้ยเรายัง moving บังคับ your ร่าง hand? กายอยู่นะ See, there's ให้รู้ that's สึก control. So just know. มันจะมีแรงหนืดขึ้นมา เราบังคับมัน You see, there's that tension that's happening because you're controlling. Just be aware. ไปทำอีกนะ ที่ทำอยู่ดีขยันดี Good. You're nice and diligent. So keep trying. Keep practicing. Number 8. เบอร์ 8 หลวงพ่อสอนให้ใช้ใจธรรมดาไปเรียนรู้สภาวะ You teach to use a normal and natural mind to จิตที่ observe นิ่งไม่ปกติ phenomena. โรคและที่เคยรู้สึกทุกข์มาก เพราะใจที่ไปดูถลำลงไปคลุกอยู่กับสังขารและความปรุงแต่งขอหลวงพ่อชี้แนะข้อผิด I พลาด get ในการ tied and ปฏิบัติ attached to ไม่ different ผิดหรอก phenomena. นะดูอย่างนี้แหละสังเกตไหม Am I ว่าเรา practicing ถลำ incorrectly? ลงไปนะ Not ถู incorrectly. กมันครอบอะก็จมลงไปใน Can you ความ see ทุกข์ that the mind slips down to แล้วพอ phenomena and จิ then ตเรามี suffering กำลังมันถอนออก takes มา over, ไม่ต้อง covers เจ the ตนา mind? ถอนออกมาด้วยนะ Sometimes เจตนาถอนออกมา the มันจะแข็ง mind ทื่อ withdraws when it sees what's ๆ going on. เรา It มีสติ withdraws จิต from ค่อยๆถอนตัว the ไป phenomenon. เป็นคนรู้ Right? คน And ดู then we don't force the mind ใช้ได้ to withdraw. ที่ทำอยู่ You just see what's going on, and the mind withdraws on its own เทศให้ฟังเท่า as นี้นะ the knower. แต่ที่เทศวันเนี้ย So that's เย all อะ for นะ today. เนื้อหาเยอะมากๆเลย But it was a lot. There was a lot of เทศไม่ค่อย content มี today. บริบทอะไรเยอะหรอกนะ มันธรรมะ When I ตัว talk หลัก and teach Dhamma, ๆนะของ there การ isn't ปฏิบัติ much that I teach, right? It's about practice. นี่ธรรมะที่พูดแต่ละวันเนี่ยมันจะเยอะตั้งแต่ระดับ But ธรรมดานะ each time I talk, จนถึงระดับ there's things all the way from the basics, all the way up to some of the most subtle practices. And why do I do that? Well, because there are so many of us listening at so many different levels. Some of us have practiced a lot, and some of us are just beginning. เวลาเทศเลยต้องเทศ So when แล้ววิธีนี้ I วิธีที่หลวง give a ปู่ดูลย์ talk, ท่านสอน I have to include many different บอก things. การแสดงธรรมเนี่ยจะมีอรรถรส Luangpu Dun ต้อง said, พร้อมด้วยปริยัติปฏิบัติปฏิเวท when we give a Dhamma talk, you บาง have ค to น be ต้องเรียนปริยัติ ready เรียน with ตามทฤษฎีอะ prepared with theory, บางคนก็พาปฏิบัติ with ปฏิ practice, บัติสมถะทำอย่างนี้วิปัสส how นา to ทำ do อย่างนี้นะ vipassana, how to ศีล do ทำอย่าง samatha, นี้อะไรเงี้ยศีลสมาธิ morality. How is it that we การเจริญปัญ practice ญาทำอย่างนี้ these things? Developing wisdom, training in wisdom. How do we practice that? Right? So we ว่า need ถ้าเราทำแล้วเนี่ยมันก็จะเข้าถึงมรรคผลนิพพาน also talking ไม่ about ใช่ทำแบบ the results, ไร้อนา nibbana. คตเรา What มี is เป้า it หมาย that we คือ arrive ควา at ม when we practice จะ correctly? พ้นจากความปรุงแต่งอย่าไป Freedom แต่ง from เองก็แล้วกันนะ all เบอ formation ร์สาม and อย่าไปแต่งมันให้ปล่อยมัน fabrication. Number 3, stop fabricating เพราะ enlightenment and just let enlightenment happen by itself, okay? So I wish all of us to be fruitful in our Dharma practice, and that's all for today.